Balık da içiyor suyunu. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gripal enfeksiyonlar. Evet, hepimizin başlıca belası yani bu gripal enfeksiyonlar. Çünkü kümes ortamında çok fazla oluyor bu gripal durum. Hayvanlarda öksürük, tıksırık, işte hapşurma, hırıltı gibi bir sürü enfeksiyondan, bir sürü sıkıntıdan dolayı sürekli internet aleminde araştırmalar yapıyoruz. Sürekli yeni bir çözüm arıyoruz kendimizce. Aradığımız bu çözümler doğrultusunda da yeni ilaçlar, farklı şeyler uyguluyoruz sürekli. Sizlere bunu çözebilmeniz için bir ilaç önereceğim. Kesinlikle bunu alın demiyorum arkadaşlar. Yani önereceğim ilaç sadece faydalı olması için kendi kümesimde kullandığım ve faydasını gördüğüm şeyleri sizlere öneriyorum. İlaçları öneriyorum genelde. Ben kümesimde çok fazla ilaç kullanmıyorum arkadaşlar. Belli başlı 1-2 tane ilacım vardır. Onları zaten videolarımda çoğu zaman gösteriyorum. Çoğu zaman paylaşıyorum. İlaç önerimden sonrasında yalancı veba aşısı, karma bir grip aşısı uygulayacağız hayvanlarımıza. Ve onu da sizlerle paylaşacağım ileriki videolarımda. O yüzden o videolarımızı da kaçırmak istemiyorsanız takipte kalın arkadaşlar. Ve bekleyin. Bugün sizlere önereceğim ilaç ise şu. Evet, gördüğümüz ilaç şu şekilde de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi son kullanma tarihi falan filan, üretim yeri ve fiyatı falan her şey burada yazıyor. Ürünümüzü aldıktan sonra hemen uygulamaya geçtim ve uygulama sonrasında ürünümüzün gayet başarılı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çünkü kümesimde belli başlı değişimleri hemen gözlemleyebiliyorum ben. Hayvanları sürekli incelediğim için. Şimdi bu ilaç normalde tedavi için kullanılır. 7 güne kadar bir tedavi süresi vardır bu ilaçların arkadaşlar. Toz şeklinde katıyorsunuz sularına, günlük olarak en az 5 ile 7 gün boyunca kümesinizde hasta olan tavuklar için tedavi uygulayabiliyorsunuz ve tüm kümesi sağlıklı bir ortama kavuşturuyorsunuz. Lakin ben bugün sizlere farklı bir şey daha söylemek isterim. Böyle ilaçları üretmelerindeki amaç hasta olan hayvanlarımızı tedavi etmek. Ama ben sizlere bir şey daha önermek istiyorum. Bu ilacı aldığınız zaman, bu ilaçtan temin ettikten sonra kümesinizde kullanmak istiyorsanız şayet kümesinizin hasta olmasını beklemeyin. Bu ilacı 2 ayda bir, bak 2 ay diyorum, 1 aylık da olabilir ama 2 ayda bir bu ilacı sularına 3 gün boyunca uygulayın. 3 gün fazla değil bak. Tedavi süresi 5 gün, 7 gün sürüyor ama hasta tavuklar için. Hasta bir kümesinizde hastalık göremiyorsanız bunu 3 gün boyunca hayvanlarınıza uygulamanızı öneririm. Ben öyle yapıyorum. Ve böyle yaptığım zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hayvanlarla önden tedbir almış oluyorum ve hayvanlar gripal enfeksiyona hiçbir şekilde kapılmıyorlar. Hırıltı, öksürük, hapşırık gibi şeylere bulaşmıyorlar. Paketimizin üstünde de zaten okuyabilirsiniz. Bu ürünümüz tamamıyla bulaşıcı hastalıkların bulaşmamasını da engelliyor. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi grip olan tavuklarımız kümes içerisinde sürekli hapşurduğu için hapşırma, tıksırma gibi durumlarda bu ürünümüz o bulaşıcı etkeni ortadan kaldırdığını iddia ediyor. Kümesimde hapşuran, tıksıran hayvanlarımızda düzelmeler olduğunu gördüm kullanmaya başladıktan sonra. Bugün 3. gün kullanıyorum. Değişimi hemen sizlere paylaşmak istiyorum. Çünkü belki şu an kümesinizde sıkıntılı olan tavuklarınız olabilir. Faydalı olabilmesi için hemen gidip bu ilaçtan alıp veteriner kliniklerinden hayvanlarınıza uygulayabilirsiniz. Kümes ortamında günlük içerisinde girdiğiniz zaman kümesinize eğer bir hastalık sezerseniz, birkaçında hapşurma, tıksırma, gözlerde yaşarma, burun akıntısı gibi sıkıntılar sezerseniz, emin olun tüm kümese de bulaşma ihtimali olduğu için bu ürünü en az 5 gün boyunca kullanmanızı öneririm. 5 gün boyunca kullanın. Eğer sürüde herhangi bir düzelme görmediyseniz 7 günü tamamıyla tamamlayın ve ilacı sonlandırın. Ve göreceksiniz ki kümesinizdeki hapşırmalar, tıksırmalar kaybolmuş olacak. Arkadaşlar ben şu an burada reklam yapmıyorum. Onu da söylemek istiyorum. Farklı ürünler de var. Aynı etkiye sahip, aynı içeriğe sahip bir sürü marka var. İlaç markaları genel itibariyle içerikleri aynı. Sadece üstündeki etiketler, yazılar farklı oluyor. Tavukların solunum sistemi enfeksiyonları, kronik solunum sistemi hastalıkları, CRD dediğimiz, hava kesesi yangısı, bulaşıcı nezle, enfeksiyon, bronşit, enfeksiyon, sinüzit ve falan filan bir sürü madde var üstlerinde. Okuduğum şeyleri çok iyi anladınız sanırsam. Kullanım şeklini falan söylüyor. Tavsiye edilen takdirde her 10 kilogram canlı için günlük olarak yaklaşık 4.5 gram toz diyor. Yani ne diyor bu? Bir paket. Bir paketi 4,5 gram zaten. Sadece şöyle bir paketi 4,5 gram arkadaşlar. İsterseniz uygulamaya geçelim. Öncelikle arkadaşlar hayvanlarınızın sabah saatlerinde susuz olduğunu emin olun. Yani gece saatlerinden
gün içerisinde sulukları ve suları tamamen kaldırın ki hayvanlarınız güne uyandığı zaman suya ihtiyaçlı bir şekilde uyansınlar. Yani susamış olsun. Bu kap 5 litrelik su kabı arkadaşlar. İlacımızı aldık ve suyumuzu doldurmadan hemen öncesinde şöyle bir sallıyorum. Üst taraftan bunu açtım. Evet, şöyle içerisine döktüm. Birazcık da şöyle içine yine su aldım. Tekrardan döktüm. Evet. Ve başladık doldurmaya. 5 litrelik su kabımızı tamamen dolduruyoruz bununla. Zaten bu şekilde doldurduğumuz zaman önce ilacı dökmemdeki amaç su sürekli içeride bir döngü sağladığı için bir nevi ilacı da karıştırmış oluyor dolanarak. Suyla etkileşiminden sonra kümes içerisinde en az 2 köşeye koyun sulukları. Ve civcivlerimizi de unutmayalım. Tüm kümese uygulayın. Elinizden geldikçe. Daha sonrasında suyumuzu bölüyoruz. Birazcını da civcivlerimiz için ayırıyorum. Civcivlerimiz için bunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Doğal su kaynaklarını tamamıyla kapatıyorum. Buradan su içmelerini çünkü istemiyorum. Buradan su içerlerse bu suları tüketmezler. Ve arkadaşlar sulukları kümesin en az 2 bölgesine ayrı ayrı koyuyorum. Çünkü hayvanlar aralarındaki rütbe nedeniyle büyük küçük hepsinin su içmesi gerekmektedir. Yani birbirlerine. Daha sonrasında civcivlerimizi de aynı şekilde suluklarını koyuyoruz. Evet, civcivlerimize de sularını verdik arkadaşlar. Hayvanlarımız suyunu içsin diye. Bu arada gelişimlerde gayet güzel bir şekilde devam ediyorlar. Kana kana için. Oh yarasın. Oh. Evet. Hayvanlarımızın çoğusu hemen su içmeye gitti ve sularını içiyorlar. Evet, hemen sonrasında koyduğumuz suluklar için tavuklarınızı dışarı çıkartın. En son her şeyi hazırladıktan sonra hayvanlarınız için her şey tamam. Artık hayvanlarımızı dışarı çıkartabiliriz. Haydi bismillah dedik ve kapıyı açtık. Ay maşallah. Yakışıklı. Miço. Miço oğlum. Miço yine hemen çapkınlık peşinde, bakın. Hiçbir derdi yok. Hayvanlar öncelikle arkadaşlar hemen yeme koştular. Ve yemden sonra da su içmeye hemen gelecektirler. Evet, yarasın. Kümesimizde şu an görebilirsiniz. Oh, herhangi bir etrafta hapşıran, tıkskıran bir hayvanımız şu an görünmüyor. Misal vermek isterim. Şu beyaz var ya, horozumuz bizim. Kel olan horozumuz. 2 gün önce hastaydı arkadaşlar. Hapşırıp tıksırıyordu. Çok fazla. Yani akıntı vardı burnunda falan, görüyordum. Kenarda köşede büzülüp duruyordu. Bu ilaca başladıktan sonra bayağı bir düzeldiğini görüyorum şu an. Bakın ne kadar canlı bir şekilde hareket ediyor. Susadım çeşmeye. Git oğlum git, yukarıdan iç. Hadi. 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 Hayvan gayet sağlıklı. Yani en iyi gözlemi bunda yaptım. Bu rahatsızlığı aralarında bir. Bu da düzeldiğini görüyorum. Maşallah diyelim. Ve geçelim. Miço. Kimseye bulaşma Miço. Evet. Suyumuzu bütün hayvanlarımız içmeye çalışıyor. Oh yarasın. Hemen şu tarafa bakalım. Bıdığımızı gördük arkadaşlar. Bıdık. Bıdık. Bıdık da içiyor suyunu. Maşallah. İçin ki hasta olmayasınız. Bu ilacı arkadaşlar benim gibi aylık da uygulayabilirsiniz. 2 ayda bir de uygulayabilirsiniz. Veyahut da kümesinizde hastalık sezdiğiniz an uygulamaya geçmelisiniz. Zaten en önemlisi de o. Hastalığı beklemiyorum ben genel itibariyle. Hastalıktan önce uygulamayı daha çok tercih ediyorum ki biraz daha koruma sağlasın. Çünkü böyle gripal enfeksiyonlar hemen kendini belli etmiyorlar. Birkaç gün sonrasında belli ediyorlar kendilerini. O nedenden dolayı önden böyle bir ilaç tedavisi uygulamaya çalıştığınız zaman belki de içerilerindeki tüm sürünün o enfeksiyonunu kapmışken bile ondan kısa sürede kurtulmalarını, yani mikroplar enfeksiyon gelişmeden tamamıyla enfeksiyonun bitimiyle sonuçlanıyor ve kümesimiz böyle sağlıklı oluyor. Yakın zamanda inşallah sizlerle aylık
tavuk bakım programını ve haftalık tavuk bakım programlarımı yayınlayacağım. Neler yapıyorum, hayvanlarımıza nasıl bakıyorum hepsini sizlere göstereceğim. Bugün de sizlerle güzel bilgiler paylaşmaya çalıştım. Her zaman kullandığım ve güzel sonuçlar aldığım her şeyi sizlerle paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize ben izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.